Ndicelwa apha nguhlathi okokuba ndicacise ngale nto ngumendo okokuba ihamba kanjani na. Mna ke ndinguDalinzolo, ndingokaZimbi, ndinguRhudulu, ndinguSikhomo, ndinguSinuka, ndinguTshakisa, ndinguNxibane, uGaduka, ndinguNabe. Umendo lo apho uqala khona uqala ngokuba ikhaya libe libonele intombi umfana, intombi eza kuthi izokwendela kweli khaya. Kungenjalo yena umfana uphandliwe, azaxelela abazali bakhe into yokuba ngaba emathileni ndiphandliwe, koko ndifuna laa ntombi izorhuqisa apha kowethu. Kuzawuthunyelwa ke igqiza labantu ekuthiwa ngoonozakuzaku ukuba bayocela laa ntombi emathileni. Izinto eziphambili xa kuyokucelwa intombi kukuba kukhangelwe into yokuba ngaba aba bantu bangendiselana kwisini na. Phakathi kwezinto ukukhangelwa okokuba aba bantu akukho kuzalana na okunoba khona okunokwenza into yokuba ngaba babe abanokwendiselana. Xa sele befikile kuloo mzi baza kusixela into yokuba ngaba ngoobani basemanini bahambele eli khaya ngantoni na. Kuthi xa sekunjalo ke ngoku bachaze into yokuba ngaba bona baphuma emathileni, oomama babo bazalwe emathileni, oomakhulu babo bazalwe emathileni, ukuze nalo mzi baze kuwe udakance wenze ngolo hlobo ukukhangela into yokuba ngaba akukho kuzalana nakoomama okanye koomakhulu okunokwenza into yokuba ngaba aba babini bebenqwenela uthathana kungabi njalo. Kuthi ke xa kuphawulekile okokuba ngaba akukho kuzalana, elo gqiza ke libizwa into yokuba ngaba ngoonozakuzaku lingahamba liyobeka ingxelo ekhayeni okokuba hayi isicelo sabo samkelekile. Nalapho bazawuphinda batyumbe omnye umhla ke ngoku kuqale ke ngoku iingxoxo zelobola. Kungenjalo ezi zigaba zozibini ziyakwazi uba ziqhutywe ngaxesha linye. Xa sekulotyolwa ke ngoku kuhanjwa kuphethwe izipho. Phaa kudala ke bekuphathwa izinto ke ezifana ke namagcado namatshongo, ibe ikukutya ebekunomsoco kwaloo maxesha. Namhlanje ke kuzawuphathwa mhlawumbi iibhotile zebrandi, uve nifika nizolobola nibuzwe into yokuba ngaba lo mzi niwubone ngantoni. Loo bhotile kuthiwa sisazimzi, kufunwe ke loo bhotile. Kanti ke mhlawumbi ngaphambili kwaloo bhotile kufunwe imvulamlomo, niphinde niyikhuphe. Kuze kuthi xa sele ke ngoku kuxoxiwe nangokuba iinkomo zalapha zihamba kanjani, nokuba zezepokotho nokuba zezamanqina, nekuqhelekileyo kwinqila zakomkhulu zamaXhosa kungakumbi okuyinto yokuba ngaba ubuncikane beenkomo ezilindelekileyo ibe ziinkomo ezili-12 ubuncikane kwinto edibene nelobola. Kuxoxwe ke ngezo nto. Kuthi ke xa sekuvene okokuba lo mcimbi uhamba kanjani, kulotyolwe noba ziinkomo ezingaphelelanga kwezilindelekileyo, kubuzwe into yokuba ngaba ezi nkomo beniziqhuba ngantoni. Kufunwe ibhotile ekuthiwa liswazi, ikhutshwe ke nayo. Ngokusondele ke kumcimbi ke odibene nelobola, maxa wambi intombi nomfana bebebana kungakhange kuyocelwa, bathathane banxibisane, ibe ke loo nto yinto ekho semthethweni ngokwesiko. Kunyanzeleka into yokuba ngaba ohlwaywe umfana ngokwenza loo nto yokuzithathela intombi engayicelanga ebazalini.
Kwelo hlwayo kweso sohlwayo kuza kukhutshwa ke iinkomo ezimbini, inkomo ekuthiwa yinkomo yesithwalo ukuzithathela, kuzokhutshwa inkomo ekuthiwa yinkomo yekoyi. Inkomo yekoyi ithi ke ngoku umse nasekoyini noba akadange abe uyamsa. Lento ke yesithwalo ke andizuyicacisa namhlanje, kodwa ndiyafuna udlula ke ngokuthi asiyongo lento yenzekayo abantu bayibonayo ukuxhwitshulwa abantwana babekwe entloko ngokwesiko lakomkhulu. Ukuthwala kukuvumelana komfana nentombi ngaphandle kwabazali babo bathathane. Yiyo lento ke kuthiwa ukuthwalwa ngamaXhosa. Le yokuxhutshulwa kwabantu abantu bengazani nomfana nabazali bengakhange babonisane ngabantwana babo, andichani kakhulu kuba ivelaphi. Emva kwayo yonke ke lo nquleqhu nezo ngxoxo kuvenwe ngazo izindlu zomendo zimbini. Eyokuqala yinto yokuba ngaba kuzawuvanwa ke ngoku ukugqitya ulotyolwa, okokuba kulotyolwe into enga eqheleke into yokuba ngaba mayibe yinto esisiqingatha sento efunekayo. Umzekelo, uba kufunwe inkomo ezili-12 njengoko sisitsho inqila zakomkhulu kwesi sizwe samaXhosa okanye koluhlanga lamaXhosa, kuzawunyanzeleka into yokuba ngaba phambi kokuba intombi ikhululwe kukhutshwe inkomo zibe ntandathu, nokuba ke zezepokotho ngaloo ndlela bavene ngayo okanye zezihamba ngamanqina. Kuthiwe ke ngoku emva koko ingakhululwa ke ngoku intombi ihambe. Lizawuhamba ke ligqiza ke lixela into yokuba ngaba intombi amathile azayizisa apha ekhaya ngomhluthile. Kuzawukhutshwa ke abafazi noba bathathu, kukhutshwe nenkazana, nendoda ibenye okanye abe mabini aza kusa le ntombi eyiphathele ke iimpahla zokunxiba, ezinto kuthiwa namhlanje ke ngamadakhi kwakunye neekhetshemiya, nazo zonke izinto ezizawudingeka emzini. Ezi mpahla ngokwesiko zisuka kokwabo kwentombi, bahambe nayo intombi bayise emathilini, bafike phayana bayinxibise ezi mpahla bazithengele zona, bayenze yonke loo nto. Emva koko bayiyale, emveni koba begqiba ukuyala ikhaya liyithathe liyoyixhelela le nto kuthiwa ngutsiki. Nesifuna ukuqiniseka okokuba utsiki lo bekufanele uba yibhokhwe ukuba izinto besizibamba kakuhle, kuba kukhutshwa inyama phayana ekuthiwa sisiphika. Isiphika ke asinto ihanjiswa nagusha xa iza kwenzeka. Ndingatsho ukuthi amanye amakhaya namhlanje akasebenzi ngegusha nenje ke, ze emva koko igqityotyiswa iyalwe ngaba bantu balomzi bayo, sibe eso sigaba sidlule. Kweso sigaba enye into endingayiphawula kwezo mpahla, ziba khona ke izipho ke ezincinci intombi le ehanjiswa nazo mhlawumbi ezingafana ke neekomityi ngokweli xesha nezinye izinto. Kuze ke ngoku kulandele isigaba sesibini esiza kwenzeka mhlawumbi kwisithuba esingangenyanga le ntombi ifikile kulo mzi. Kuthiwe ke ngoku iphinda indlela, izawuhanjiswa nentombazana yalapha encinanana iye kowayo ibuye iphethe impahla. Ezi mpahla ke zifana neemele, zifana neerhengqe, zifana namagaba, nayo yonke into eza kuthi ifike iyisebenzise phaa emzini wayo. Ngokutshintsha-tshintsha ke kwamaxesha ke ezi zinto ingangabi zizo ezi ndizibizayo, kuba indlela yamaxesha iyatshintsha-tshintsha nangendlela ekusetyenzwa ngayo kule mihla, njengoko na usazi ukuba iirhengqe namagaba asizinto zisasetyenziswa kakhulu kule mihla. Mhlawumbi ke ingazezinye izinto endingenokutsho okokuba zintoni nakanye. Ihanjiswe nazo ke nakweso sithuba ikhatshwe
ngabantu ababini nabathathu abangomama iphindele emzini wayo. Sibe ke ngoku eso ke isigaba ke siyaphela. Ngokuqinisekileyo ke baza kwamkelwa ke ngegusha phayana. Igusha ke iyaziwe yinto yokwamkela indwendwe esintwini, nayo nto ithethayo. Siphele ke eso isigaba. Kuzolandela ke isigaba ekuthiwa kutyiswa kwamasi. Abanye ke bazawuthi ngumtshato. Sesi sigaba ke kuthiwa ke ngumtshato, utyiswa kwamasi. Njengokuba kusazeka okokuba intombi le xa isendele emzini ifika ibe nezinto ezithile engazityiyo ezifana namasi namaqanda nezinye kuxhomekeka ke kwikhaya elo. Izawulindela into yokuba ngaba yenzelwe ke le nto kuthiwa ngumtshato okanye utyiswa kwamasi phambi kokuba ibe iyakhululwa okokuba izitye zodwa. Nalapho ke kuzawuxhelwa ibhokhwe ke ityiswe amasi. Ke ngoku kuzawuthiwa kulaa nyama yayo yesiphika kuncindwe amasi wenkomo zalapha, hayi awentengo. Ukuba ke ngelishwa kukho masi kuloo mzi akusengwa, kuba kaloku seyilisiko eli namhlanje. Kuzawuyiwa nakomnye umzi walapho sengayo kuyothathwa amasi wenkomo zakhona aziswa apha, ukwenzela uba noba mhla sele kusengwa, uba kusengwa kweli xesha kungabikho ngxaki okokuba angangawatyi loo masi naloo maqanda nezinye izinto ezawuziwa ke lelo khaya. Sibe ke ngoku eso isigaba siyaphela. Kuzolandela ke ngoku esona sigaba sikhulu nesona ke isesokugqibela, isigaba ekuthiwa ke ngoku ngumdudo. Umdudo ke kulapho ke kuzawusuka igqiza labantu kokwabo kwentombi beqhuba ubuncikane inkomo ezintathu bezisa ke ngoku apho le ntombi yabo yendele khona. Nayo le ntombi ngela xesha noba ibiselisemzini iyathathwa iphindwe igoduse. Esi sigaba ndithetha ngaso siyakwazi uba ke senzeke emveni kwezi sigaba besendizibalile. Kungenjalo kuvele kutsityelwe kuso kwasekuqalekeni xa kugqitywa lotyolwa. Sibe ke ngoku kuzawufikwa ke ngoku xa kuqalwe kuso kutyiswe la masi bendithethe ngawo, kube sekulandela ke ngoku esigaba ngaxesha linye. Sihamba ngolu hlobo ke esi sigaba. Iza kuza intombi isiza nabantu bakowayo. Elo gqiza labo bantu libizwa ngokuba liduli. Bakhona abafazi, akhona amankazana, akhona amadoda amabini alindeleke into yokuba ngaba bagaleleke apha xa kungongcwalazi apha bazokwendisela khona le ntombi. Bafike ke babe kwindawo enoba bangabonwa okokuba sele bekhona naxa bengazufike lapha emzini kwangoko. Kuzawuthunyelwa ke umuntu osuka apha edulini eyoxela phayana into yokuba ngaba bakho bangobani njalo njalo. Uyacokoviswa ke ngemibuzo ke ukudlala ke kwamaXhosa okokuba ungubani waphi usuka phi, yinto eqhelekileyo leyo. Emveni koko ngobazawukhululwa ke ngoku into yokuba ngaba bangeza. Baza kuza ke beqhuba ezi nkomo zintathu. Phakathi kwezi nkomo yinkomo yempothulo, ibe yinkomo yosenga, izoba yinkomo yobulunga. Kubantu ke abanezinto ezinkomo zempothulo ziba mbini zibe ntathu nangaphezulu. Ngokukodwa xa intombi yakho ilotyolwe ngendlela engapho koqondo. Zizeke ezi nkomo ke zintathu. Kwezi nkomo zintathu ke kuzawuthi kwawufika ke ngoku kuthethiwe into yoba ngaba silapha sihamba nezi nkomo njalo njalo.
wonke lo mcimbi uqhutyelwa kwindlu enkulu lo ntetho yalapha okanye uqhutyelwa ngasenkundleni kuloo ndawo bathe bayichonga bavana ngayo ngelo xesha. Ze ke ngoku kuzawuba kuwiswa ke ngoku le nkomo yempothulo isuka kokwabo kwentombi ukudibanisa ke ngoku la makhaya. Ze nekhaya nalo ngokunjalo liwiselayo inkomo. Kuloo nkomo iwiswa likhaya kuzawuthathwa ke umlenze okuthiwa yinxaxheba, lo inkomo ingalali ngawo njengoba inkomo ilala ngasekunene xa ixhelo, uthathwe usiwe kuloo ndlu balungiselelwe yona ezaba yindlu engaphandle kweli khaya bafikele kulo, ekunokwenzeka noba kukwatata ophakathi, kukwatata omncinci okanye kusisihlobo salomzi le ntombi yendele kuyo. Ibe ke lo mlenze uzawukhatshwa ke neyasezinye inyama zale nkomo, kuxhomekeke kubungakanani beduli elo, apho ke baza kuziphekela khona bazenzele into zabo khona kuloo mzi okanye kuloo ndlu bathe bayinikwa engaphandle kodwa engekudanga apho bazokwendisela khona. Zibe ke ezi nkomo ziwa zombini. Ezi zimbini ke ngoku zishekileyo kwezi nkomo bezisuka kokwabo kwentombi yinkomo yokubulunga nenkomo yokusenga. Nansi ke indima edlalwa zezi nkomo. Eyokusenga icacile. Le ntombi ke njengoba iza kuzala abantwana belikhaya ngoku kufuneka abantwana basengelwe ukwenzela into yokuba ngaba bakwazi babe bayondleka, baza kusengelwa ke kuloo nkomo. Kubekho inkomo yobulunga. Le nkomo yobulunga yento yokuba ngaba le ntombi njengoba ilapha ngoku ingathi xa ifumana ingxaki ezifumanayo ezifuna into yokuba ngaba ibe iyaqhuthelwa, kunyanzeleka into yokuba ngaba igoduke, izawuqhuthelwa kule nkomo iyiziselwe kowayo. Le nkomo ke izawuqhwitha kwakunye nabantwana bayo. Abantwana bayo xa beqatywa bazawuqhwithelwa kule nkomo. Abantwana bayo xa bangayiyo exesheni bazawuqhwithelwa kule nkomo. Abantwana bayo xa besiya esuthwini bazawuqhwithelwa kule nkomo. Abantwana bayo xa besenzelwa intonjana bazawuqhwithelwa kule nkomo. Nalo naliphi na isiko elizawufuna into yokuba ngaba abantwana baqhwithelwa kwinkomo kanina aze nayo ngeduli, aqhutha kuyo unina eqhutha nabantwana bakhe. Le nkomo sithi ke yeyobulunga. Naku kwenzeka ke ngoku kwisuku elilandelayo apho ke ngoku kuza kuqhutywa khona ke umdudo ocala lawo likhulu lisuka ke kukokwabo kwentombi iduli eli, kuba lento ingumdudo yinto eza nekokwabo lentombi. Lento ke into endingayichaphazela yenzeka kuphela xa athe umfana walobola wagqiba yonke into ebekufanele ba uyayilobola. Kungenjalo ngo akalifumani umfana idudi kungagqitywanga ulotyolo. Kwisuku elilandelayo ke ngoku le ntombi baze nayo iklamzi bebewucelelwe. Kwizinto ekuziwe nazo ngokwamaxesha angaphambilana ibiba yimbiza enkulu yesiXhosa, ibiba yimibhaco, ibe zisikhaka, ibe ziintsimbi njalo njalo. Kula maxesha ke kuba zibhedi, kube zifriji njalo njalo. Kanti ke kwela xesha ke lembiza amakhukho, iingobozi, iziyaca, xebe izicanca, zonke zonto iba zizinto ezihanjiswa nale ntombi. Kuzawuvukwa ke kusasa ukuba kulungiselelwe into yokuba ngaba kuyokuthathwa umtshakazi kulamzi adityaswe nomyeni wakhe baziswe nganeno apha kowabo. Izinto ezilungisiweyo ke zokuhomba zamaXhosa uzawuphawula into yoba kuzawulungiswa iinkunzi neenkabi zamahashe mhlawumbi ezipha kumashumi
amabini nangaphezulu ezivathe imibhaco kwazona ukunika iwonga nokwenza umgangatho walomtshata ube phambili ngokuthi baziwombise nabo isiXhosa basinxibe macalonke bahombile. Ngelinye ixesha ke into zakwenziwa ke kuyakwazeka into kuba ngaba intombi le nomfana zifakwe esileyini, zikhwela apha esileyini. Isileyi ke sizawutsalwa zinkabi zenkomo ezilishumi, kubekho nalamahashi, kubekho ke nabantu bokuhlala nesihlobo zalapha, intombi nabafana ubukhulu becala besombela ke kumnandi kuyilondo, besuka kulomzi iduli belikuwo kusiyiwa ke ngoku kulomzi ukokwabo komfana kuzawuqhutyelwa kuyo lento. Kuhanjwe ke kuculwa kumandi kulongwama yeye ke ngoku bisisiwa abantwini abadala. Bafike ke ngoku phayana ke intombi le ngelo xesha igqunywe ngengubo emhlophe ekuthiwa yingcawa. Bafike ke ngoku phayana ke ngoku ibonwe intombi le iyalwe ngasebuhlanti, iyalwe iphume ngasebuhlanti, iswe ngaseguqweni komama, nalapho ifike ke iyalwe ithi ke xa kugqitwe yonke lonto ibe ke ngoku inganxiba imibhaco. Kule mizi ke inobukhosi kuthiwe ke ngoku izawuthatha umkhonto ke ngoku iyokubinza exhantini, into exela into yokuba ngaba ke ngoku ke ifikile ke ngoku ingumfazi walapha ke ngoku ngokupheleleyo ke ngoku. Kuthi ke ngoku ngaloo maxesha emveni kwelo xesha ke ngoku ke kwenziwe lento ke ngoku kuthiwa ke ngoku ngumdudo. Kuxhentswe kuculwe kuthiwa kuyadudwa ke ngoku, kungomama kungabafana, kumandi kutshitshiselwana ngengoma kwicala lakulontombi, kwicala lakulomfana, kube lonto. Kuthi ke kulamaxesha siphila kuwo ithi kayidlulile ke ngokwesigaba ke ngoku kubekho inkonzo yesithethi, apho ke ngoku uzawubona ke ngoku kusiyiwa ke ngoku entendeni lithetha abantu bakokwabo kwentombi ke ngoku kulamaxesha akhoyo, bethetha abantu bakokwabo komfana, bethetha abantu abakhule nale ntombi ebuntangeni, nabakhule nalomfana, nabafunde naye, nabaphangele nayo, izihlobo zakhe njalo njalo. Ngokwale ndlela ke bathe inkqubo leyo babe bayihlengahlengisa ngayo. Uthi ke ngoku xa igqikiwe loo nkqubo ke ngoku yesithethi kube ke ngoku kungonwatywa ke ngoku, kubhiyozwe, kuselwe, kutyiwe yonke into ekhoyo kulo mzi. Ngelokugqibela manditsho into yokuba ngaba lo msitho ndithetha ngawo kumaXhosa nguwona msitho wakhe wakumgangatho okanye ufanele uba ube kumgangatho ophezulu ngoyena ndlela kwimisitho eyakhe yakhona yamaXhosa. Lo msitho kuthiwa ngumdudo nguwona funeka kube yinto yonke, kuba funeka abe kumgangatho ophezulu kakhulu. Ulandelwa ke ngumsitho xa ndingadlula okuthiwa ngumgidi, alandelwe ke ngumsitho wokumbathiswa kwenkosi, kodwa lo nguwona funeka kube kumgangatho wona wakhe waxhoma phambili. Siyakukhumbula into yokuba ngaba yakhe yenzeka imbali apha kumaXhosa ngexesha likaPhalo lokuthatha intombi ezimbini ngexesha elinye, intombi yaseBathenjini nentombi yaseMampondomiseni, uThandela intombi kaPhahlo. Uyanconywa ke nokuba ngaba lo mcimbi endithetha ngawo kuPhalo wakhe watsala iinyanga zade zambini oko kududu. Enkosi, ndiyabulela.